Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕлахизыл 75 азы сӕххӕсты цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд турнир шахматтӕй. Сорганизаци кодта шахматты федераци, Россотрудничество ӕмӕ паддзахадон университет ӕмӕ сӕ хайад райстой 15 спортсмены. Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны церемони байгом кодта шахматты федерацийы президент Саулохты Георгий. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Буквально несколько дней назад, на прошлой неделе, мы отмечали Всемирный день шахмат. А этот год он знаменателен, 75-я годовщина победы нашего народа над фашистской Германией. Действительно, нет ни одной семьи, которая не тронула эта кровавая война. Но мы живем сегодняшним днем, и я вам в этот день хочу пожелать всем успехов, хороших ходов, великолепных комбинаций, безусловно, побед, как в жизни, так и за шахматной доской. Турниры хайадисджытӕ ма раарфӕ кодта паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим. Радует, что соревнования по шахматам в стенах ЮГУ приняли уже регулярный характер. Здесь я хочу сказать слова благодарности Георгию Казбековичу Шавлухову. Дело в том, что вот то, что со школьной скамьи уже прививается интерес к этому виду спорта, к самому, скажем так, на мой взгляд, важному виду спорта, шахматам. Я также сегодня вот в подарочный фонд я передал это Георгию, это книги, в том числе там книги Александра Засохова, также посвященные теме войны, Великой Отечественной войны. Также я прошу Георгия передать победителю картину нашего известного художника, представителя Союза художников Республики Южная Осетия. И желаю вам удачи. Уый фӕстӕ райдыдтой хъӕзтытӕ. Хӕлттӕ ӕппӕрсты фӕстиуӕгӕн фыццаг туры фембӕлдысты турниры сӕйраг фавориттӕ Саулохты Георги ӕмӕ Сиукъаты Алан. Республикӕйы цӕуӕг ерысты уыдон ӕрвылхатт дӕр фӕтох кӕнынц фыццаг бынатыл. Ныр сӕ хъазт фӕцис ӕмдыхӕй. Уымӕ гӕсгӕ турниры уӕлахиздзауы хъысмӕт бӕрӕг цыд иннӕ хъӕзтыты. Турниры хайад райстой бирӕ ӕвзонг шахматисттӕ, се хсӕн уыдысты Цъинагары астӕуккаг скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Уыдон ерыстӕм ӕркодта сӕ директор Гуссойты Ласко. Фыццаг хатт райстон Цхинвалы хайад турниры. Нӕхи сӕрмагондӕй цӕттӕ кодтам, мӕ ныфс ис, цӕмӕй ахъазын дзӕбӕх. Ныридӕгӕн фыццаг хъазт акодтон, фӕлӕ мӕхи хорз равдыстон. Нырма дарддӕр нӕ иннӕ хъазты хуыздӕр кӕй ахъаздзынӕн. Карз спортивон тохтӕ цыдысты фӕстаг туры онг. Фӕстаг хъӕзтыты бӕрӕг цыд ерысты уӕлахиздзау. Ӕнтыстджындӕрӕй йӕхи равдыста Сиукъаты Алан ӕмӕ ссис уӕлахиздзау. Alle охсызгон бойдо, кромбулен бойдо. Антыс дирдиг де ворско ofta кромбуле фӕлӕмӕн ошы ӕмбӕлд ошы уӕлахизмӕ уӕлдай ӕхсызгон уыди. Уымӕн ӕмӕ турнир уыди стыр уӕлахизы уыныныл ӕмӕ мӕ модӕн йӕ фыд Тоттоты Несторы фырт Шалва Хӕсыдис Сырх ӕфсады рӕнхъыты се фӕддӕр знаджы ныхмӕ. Йе фсымӕр Тоттоты Несторы фырт Никъала Никъолоз хӕсты быдырӕй не рӕздӕхти, ӕбӕрӕгӕй фесӕфти. Ӕмӕ уыцы уӕлахиз нывонд кӕны дунӕн. Турнир тынг цымыдисон кӕй рауад, ууыл дзурӕг уый дӕр, ӕмӕ дыккаг бынатыл кӕй ацыдысты цыппар адӕймаджы. Уыдон ӕрӕмбырд кодтой ӕмхуызон очкотӕ ӕмӕ се ппӕт дӕр майданы аккаг кӕй уыдысты, уый тыххӕй сын турниры организатортӕ нал ауагътой уӕлӕмхас хъӕзтытӕ. Уыдон та уыдысты Саулохты Георгий, Гӕбӕраты Ацӕмӕз ӕмӕ Бибылты ӕфсымӕртӕ Марат ӕмӕ Алан. Мы могли набрать еще большее количество игроков, но определенные ограничения сохраняются, поэтому мы ограничились 25 игроками. Но были представлены абсолютно все возрастные категории. Вы сами видели, с каким хорошим азартом они сражались, играли. И до последнего тура не было ясно, кто займет первое место. В целом я могу сказать, что турнир прошел очень хорошо. И этот турнир стал традиционным. Каждый год он будет проводиться. Мы его перенесли, он должен был быть 9 мая, но мы его перенесли на эту дату из-за карантина. В целом я могу еще отметить, что очень хорошо себя показали юные шахматисты. Они теснят уже взрослых игроков, занимают призовые места. Это очень хорошо. Мы для этого и стараемся. Федерация шахмат уделяет всем внимание, но и наибольше именно молодежи, чтобы заинтересовать нашу молодежь этим интересным видом игры. И я хочу сказать еще, что это не последний шахматный турнир в этом году. В августе мы тоже планируем ко дню признания независимости нашей республики провести еще один турнир. Цыппӕрдӕсазон Кӕлцӕ уыцы шахматистты хсӕн та фыццаг ссис Цуциты Ацӕмӕз, дыккаг бынат бацахста Цуциты Батрадз ӕмӕ ӕртыккаг та ссис Куыдзеты Александр. Чызджыты хсӕн иу цӕттӕдӕр разынд Хъотайты Элина. Сӕ хорз хъазты тыххӕй рахицӕнгонд ӕрцыдысты Кокойты Мария ӕмӕ Болататы Заринӕ дӕр. Паддзахадон университеты студентты хсӕн та иуыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста Пӕрӕстаты Артур. Призмӕ райста ерысты иуыл ӕвзонгдӕр хайадисӕг Джыккайты Артур. Хуриты Батрадз Коцты Аида информацион рауагъд абон.